Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Dario, manipod tagudin Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, nangasawa ak itiin inaunangam iti siyak iti 7 atawen. Naanos kanyak ti asawak. Dayta tigapuna, ama aramid ko amin akay kayat ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Dario. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Amok nga damanen paglulukwam a babae. Talaga asakit mun sa daytan asaan mo amaikan. Agtal na ka man, Tess? Nabanugak? Isong agtal na ka? Ayan ti sweldom. Kaano pa nag-interes ka iti sweldok? Dakdakkel nga amang ti birok mo iti negosyom. Alam pa lang mo ti sang kabasit a sweldok. Awan lang nga rodin maitultulong mo kanyak. Agbabae ka pa'y laeng. Babae lang ti amom nga ibaga. Apay, ada ebidensyam? Awan ebidensyak nga mariknak. Adayamat kasta. Naabak ka ano korte ti pangibagam iti dayta. Talaga asaan ka alimpyo o kasoso? Neko. Oy, hindi ka kasta, ha? Mapan ka kit din iti negosyom, tayo turog ko pa'y. Kakaiso na nga awan trabaho kinton bigat. Agbaliw kang aminen, Dario. Agyaman ka, tanasing pati asawam. Uray namin ano nakaanatiliwan ang nagbabae. Pinakawan nakalata. Wan tay ayatan nak ni Tess, tatang. Lamlam yung aklayang dayjay, may ayon kanyak. Kasanaw, numauman taon. Saan mat siguro, tatang? Anya asan? Kasano nga raw numaumakan ka? Saan na ka mabalin na papanawan iti balay, tatang? Ado ti bannog ko iti dayjay balay. Iso ajak to pumanaw. Ket agbalbaliw kang aminan Rumuarak, Tess. Domingo ita, awan trabaho. Aldaw, ti panagaliwaksay ko. Ti kunamkit di babae manan ti papanam. Anya babae manen ngay bagbagamat. Nagpaiso asaan a babae ti papanam. Isurot mo ti anak ta. Anya? Kasanuak ngay makaliwaksay? Aginom kami, bakit? Ay basta, isurot mo ti putot mo. Padasam asaan nga isurot ti putot mo tapo urak dagiti kawas mo inton pumanaw ka. Padasa mapuuran. Pasok katakmatlakin ka. Saan asyak ti karkaritam, Dario? Nukunak apuurak-puurak. Salbag day tates. Impasurot na kit din kanyak ti anak mi. Oh, anya nga tati aramida kaya? Amukon. Ibatik kininanang ti anak ko. Bilinak ni Marco. Asan na nga ibagbaga iti inana nga imbatik kinilola na. Sa dino ti papananta, tatang? Ibati ka itayan ni Lolam. Kung nga mininanang mo nga isurot ka, maboring ka lang iti papanak. Isong agbati ka lang ni Jebalay da Lolam, ha? Diyak kaya, tatang? Sumurutaken ka. Saan nga rud ama balin? Saan ka makaayayam iti papanak? Sa dino nga min ti papanam. Adda ka sarita kagayem ko. Aginom kami. Isu asigurado ama boring ka. Sige nga rod, tatang. Agbati ak iti ayan da lola. Ngam igatangan nak iti ayayam kuno sumangpat ka, O sige, igatangan ka to. Basta agbati ka iti ayan ni Lolam. Apay nga ibatim ni Marco. Awan aya ti kabsat ni Tess iji balayo akadwana. Adda nanang. Ngam kaya ti asawa nga isurot ko. Alangan mo't nga isurot ko nga giinom kami iti papanak. Kasano no maamuan ti asawam? No ipulong iyo, maamuan na. Ti man lang at aramida mo. Anya nga ro ti maramidak ngay nanang. Alangan mo't nga isurot ko ni Marco. Isardeng mo nga min ti panaginom mo. Ay, agkapsutak no isardeng ko ti aginom, nanang. Apay nagbayag ka. Itayak pa lang nga gururay. Pasensya kan, mahal. Impasurot mo't ngamin kanyak ni Tess ti anak mi. Inayayok pa'y. Imbatik iti ayanda nanang. Imbaga, takayat na tinagbati. Kumpormilatan ti mapampanuno ti asawa. Ket ugali ti bumakit.
Isina mga minan ti asawam Ay, sana mabalin, mahal. Siguradong agdarom dayjay. Ken amumat nga iso tinamnamaet. Kasunulangan nga itibiyag ko no sinak ti asawak. No saan ka lang ay ayatan? Nabayagan asininaan ka. Anusan nak ka din, mahal. Uray ta si ka matilinhaon ti pusok. Si kate ay ayatek. Ayan nga iti ay ayam ko, tatang. Jesus, nalipatak mo anak ko. Inton bigaton nga igatangan ka, ha? Anya? Linastugan nak mat, tatang. Kunam nga agbati ak, tay gatangan nak. Ngam saan mat gayam? Ipulong kayo kan ni nanang. Ay, nagluko kan nga ubing. Saan, Kaya't mo ka di nga agapa kami kininanang mo. Apay ngamin alinastugan nak. Igatangan ka nga rod inton bigat. Basta saan ka nga agipulpulong. Sa dino tinapanan nyo kinitatang mo, Marco? Damagan niyo kan ni tatang, nanang. Kaya't kunti aginana. Sige, sumre ka kun iti kwartok. Nabannog siguro ti anak ta, Tess. Impasyar ko ngamin. Nasayaat mo at taimpasyar mo ti putot mo. Katuan na, sige. Umunak matan iti salid ta. Nabanugak mat. Nanang, itatawan ni tatang. Adda kayat kung ibaga kada kayo. Anya day ta, anak ko. Imbati na ka ni Lola edi kalman. Saan nak nga insurot? Anya? Talaga anak paklan nga ulbud day nga amam. Apin nga italaan nga imbagam. Agungat day jay, numaamuan ng agipulungak. Siyak ti makaamukan ka. Ipulong mo kanyak noong tan na ka. Agsaga na kanyak ti amam, inton malam. Adda kayo gaya man, tatang. Ay, uwen, anak ko. Pasensya ka na. Nojak pa'y nakagatang iti ayam mo. Into nagsweldo kami, promise. Igatahan kanton. Saan na masapol, tatang? Apay ngay? Saan mo nakayat nga igatangan ka? Uray saanan. Taimpulong kun kaninanang, asandak nga insurot edirimwar kayo. Anya? Ay, unay kalakit din nga ubing. Kayat mo gaya, mga pa kami kininanang mo. Sige kung tandak, taipulong kayo. Isuti ko na ni nanang, ipulong kayo kanon noong tandak. Ay, unay na ya. Ala, mapan ka nga rod ijayan. Tama nga maungtan ka pa'y. Adda ka matgayaman, bakit? Kayat mo tayo timplahan ka iti kape? Apay, amom nga dabasol mo. Sikamat ngamin, bakit? Amumat nga inuman ti papanak. Ngam ipasurot mo kit din ti anak ta. Gapu tadyak kayat nga aginom ka. Numabalin, likli ka mo ti aginom. Tasaan anasaya at iti salon at dayta. Isulang matiliw-liwak dayta, bakit? Ti aginom. Saan mo kumamot nga iparit? Uray ag babae, liwliwam mo ilaang. Awan nga rod babae. Ay nadaryo agam amutan. Saan mo ko mga urayon amapunwanak ken ka? Uray kastoyak lang nga asawam. Ngam si kamat ti kang runaan kanyak. Da kayo iti anak ta ti kapadgan kanyak. Ket saan kayo nga isukat iti uray asino a babae? Binulanak manin, adi na oras. Ay saan, bakit? Agpay suti bagbagak. Ala, aginanakan na. Mangantay tupay. Nakaluto ako. Apay nga ta, bakit? Kanayon mo tangag sakit ti ulok. Gapo iti kaiinom munday ta. Isu nga ta tiga po na. Padasam aliklikan ta ginom. Paliiwam no maikat. Tano saan? O di agpa-check up tan. Ay, alaman nga rod, bakit? Sapay agulawak mat. Daytan. Sa grapo mo, ti panangabusom iti bagim. Gapo iti kaiinom mo, iti arang. Nakawag ka matrina. Adda ka di masapol mo? Ada kami nag-birthday a barkadak. Kayat ka kumangawisan. Ngamin, amin dagiti barkadak isurot da ti boyfriend da. Ala, kita ak no makaumayak. Saan mo lang akitaan? Agkari ka nga umay ka. Tano saan? Gumurakkan ka. Ala, wanen.
Kanayon ngamin ngagsakit ti ulo kadag iti napalpalabas ng aldaw. Iso ako nakaliklikak pa'y laang ti aginom. Amangan nukurang kalaang iti danom. Kanayunam ngamin ti uminom iti danom Ala, uwanan. Kaduaan kanto. Kunak lang arudan asar dengamon ti aginom. Ngem rumwar ka manen. Malum lang arudan. Imbes nga aginan aka. Ngem saan mo? Maudin apa naginom ko bakit? Birthday ngamin ti may sagayem ko. Jakmat mapagkit ka dan. Makaamu ka. Ngem no adda mariknam. Saan na kang iramraman, Basit lang ti inumag, bakit? Ala, makaamu ka kunak. Tangay di mo kayat ti mabagbagaan. Pare, addan samat madi amarikrik na pasaray isardeng mo ti agtrabaho. Agulawak nga rod pare. Maditiriknak. Apay no aginana ka pay. Mapan ka pay aglinong. Ang mga nuahang over lang da ito Napasubo ak ngamin anaginom idirabi. Makaamu ka nga rod. No saan mo nakabalan? Aginana ka pay laeng. Uwan pare. Pare. Madi maulawak matayin. Pare Dario! Sa dinatayan ko. Adda ka dito ospital. Anya tinapasamak bakit? Napukaw ti puot mo, ije pagtrap-trap ako. Kat, anya nga iti ko na ti doktor kanyak. Na-stroke ka. Apay nga ajak maigaraw ti kagudwa ti bagik. Na-paralyze ti kanigid aparte ti bagim. Anya, sana mabalin bakit? Kasanwak pa itan. Saan ka ngagsangit? Ta saan ka maangamin apaanawa? Kasano nga rod bakit? Sa anak to ka din na makapagna. Ag-therapy ka. Tapno adapay namnamam amakapagna. Apayada kayo timay dito ospital nanang. Ayan ni Tess. Naginana mo di asawam Mabannog iti trabaho. Sakit agpuyat. Iso asyak mo timang bantay itaken ka. Kasta ka di. No saan nga may nanatangken ti ulom. Saan akastoy ti pagbanagam. Agyaman ka tanasingput ti asawam. Uwan nga rod nanang. Agbababawi akon kadagiti madingar aramidak. Isardeng kon dagiti madingar aramid ko. Uwan naibagam ti kasta ta paralyze kan. Nanang, sa anak nga ta na makasubli ti sigod. Kunamo ti asawam, nga ag-therapy ka kanaw. Tap na agsubli ka iti sigod. Sapay la ko mga rod, nanang. Sapay la ko tamaanusan naklata ti asawa. Makarwar kan dito ospital, Dario. Agsublita every week para iti therapy. Agyamanak bakit Agyamanak iti amin nga anos mo kanyak. Ikarik. Agbalbaliw akon. Kunamlaang data gaputa paralyze ka. Saan bakit? Nakapagpanunot akon. Si kala nga asawak ti makatulong kanyak. Itanya manarigat ko. Katagyaman ak unay ataman anusan nak. Ikarik. No dumteng to ti panawa na makapagnaakon. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno makapagsubadak kan ka iti kinasingpat mo kanyak. Jakam mo kan ka, Dario. Jakam mo no mamati ak iti bagbagam. Uwan bakit? Ipanagnak kuntukin ka dayta. Maragsakan ako unay, bakit? Kamaudyanan na. Makapagnaakon, nga uray awan usar ko amuleta. Agbaliw ka mga taitan, Dario. Namnamaan ti panagbaliw ko, bakit? Kati karik, ano si kanto mo ti agkasapulan iti tulong ko. At daak to matakanayon iti sibay mo.
Saan kanto matabaybayan? Ay na, nagsaya atin adeng ganday ta nga ibagbagam. Amumat siguro no kasano ti panagayat ko kan ka. Iso asaan ka abinaybayan. Jak pagduaduan ti panagayat mo kanyak bakit? Amok nga ayatan nak. Gaputan na pakpakawan nak, kadagiti nagbasbasulak iti kalabas. Namnamaak day ta panagbaliw mo, Dario. Nagbalbaliwak nga rod anaming pinsan, Mr. Lonely. Gapu tamabain ako ni ti asawak. Apuro kinasingpet ti impakpakita na kanyak. Impalubos siguro ti Diyos nga agimbagak, tapno makapagsubadak met iti kinasingpet ti asawak kanyak. Tuy pagayam mo, Dario. Agyaman pagayam Dario iti deto'y apakasaritaam. Talagamet ang nagasat kay ti asawam. Tauray anya ti aramidem, mapakpakawan na kalatta. Isu arumbang laeng agbalbaliw kan. Agbain kamit iti asawam. Tano itultuloy mo latta ti madi nga aramid mo, amangan no ditanton amapukaw mo ti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Dario, manipod Tagudin, Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kaparang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.